Jisu chini kiching kaham, chini bebak sumsukha. Chini kok Kaitorni thani, hwnkhe tongthokma manai. Boni tongthok chwng romliya, dukho kosto manjakha. Chini Phani thani sankhe, biyal bebak paithangnai. Hallelujah. Kaitorno hambai. Chini salbrum brum chini langmao Kaitorno chwng logi twiwi chini kiching swnamwi Kaitorni kok chini khao tongkha hinkhe chwng tongthokma mannai, tai chwng kaham khe tong mannai. Haini bagwi chwng chini sal brum brum thuma bachaui chwng samung khainani swkang chwng Kaitorno hambai rwui bini thani yapharwi chwng chengkha hinkhe Kaitor chwngno bini kiching hai khe bo chwngno chubanai. Belai kheno hambai. Hallelujah. Mo jorao norok joto bai tini malai mamani bagwi ang haino hai Kaitorno hambai rwo. Once again, today I want to thank God because He make able me once again to meet you all guys. And dear friends, because we all know in our daily life, in every single moment, since from the beginning that we are bondage with the sin. And since from our born in this world, the sins comes together. So dear friends, today we will learn about the Gospel John chapter 8, verse 31st and 32, what Jesus is telling about in this scripture. Let us read about. Phari chwng hai khe mo jorao tini chwng swrwng lainai je Kaitor kubuino twiwi kaisa kok samani. Johon kothoma kaham, bwchap chapter 8, verse hwnkhe 34 se 32 chwng obono phari nailainai. Then Jesus said to those Jews who believe in him, "If you abide in my word, you are my disciple indeed, and you shall know the truth, and the truth shall make you free." Amen. Yes, dear friends, here Jesus talks about the truth. Now the question is, which truth about Jesus is talking about? Dear friend, as I already mentioned in the beginning, that since from our born in this world, the sins comes together. So dear friends, we are all bondage with the sin. Chwng jotono sio, chwng achai phuruni simino sumsok chini logi logi phaio. Tamoni bagwi o swngchar sumsok wngmani bagwi. And we all know the sins. Because of the sin, all the human being in this world, one day we have to die. And all we have to die one day. Chwng salsa jotono thwina nangnai. Haini bagwi takhoro buhoro chwng chongwi mano kebo kebo, jemon a jorao kwbangma Jews rok swngma hai, chwng Abrahamni bosong se, chwng Abrahamni bosong se, tai chwng oro kebo phano khajak kwrwi, chwng oro kebo khaui tonjak kwrwi, nwng khaui tonjak se kwrwi hwnkha khe, nwng tamoni hoite chwngno phiyoknani kokno sa hinwi swngma hai. Takhukrok bukhukrok, chwng jotono saimanya wngwi tongmano. Chwng o swngcharo achai phaimani loge logeno chwng sumsok bai gwdaljak, chini dangaima dangai phani simino. Aboni bagwi nwng borok bwtharkha hwnkhe simino sumsok ya. Chwng achai phuruni simino chwng sumsok bai kwrwngwi phaio. Haini bagwi takhukrok bukhukrok, and dear friends, that we are all bondage with the sin. But the Jesus has saved us. Jesus chwngno khairogwi, Jisu tini chwngno hamjakmani bagwi, He said, "Only Jesus Christ." Bo oro sao, norok ani kok khwnai tongkha khe, norok ani sagri wngnai, tei norok kubuino saimannai, a kubuino norokno phiyoknai hinwi. A kubui, a kubui mane sabo? Jisu Khristo se Kaitor ni sajla, tei bo thwikha, bo thangwi bachakha, tei bo chwngno mwthangnai. A kubui, a Jisu Khristo, bono Kaitorni sajla, abo se a kubui, bono chwng poito khlaima bai simi chwng mwthangjak mannai. O swngcharni bebak chwng tomung, chini riti niti, ritual kwbangma bai chwng a niyom, a kanun bai chwng khajagwi tongmani. Arono hoite yoknani ekmatro lama hwnkhe sabo hwnkhe Jisu Khristo simi se. Aboni bagwi Jisu Khristo sao, "Angno kubui, angno langma, angno mwthangnai." Bo Johon kothoma kaham sao. Ani bisingtwi phaiya khe Kaitorni hao kebo thangwi maya hwnwi. Jisu Khristo simi se a kubui, a mwthangnai. Haini bagwi takhukrok bukhukrok chwng tini mo jorao chini pholano, chini langmano mwthangnani bagwi hinkhe ekmatro lama Jisu Khristo se. Haini bagwi chwng Kaitorno hambai riya tongmaya. Bo chwngno aswk khairogwi, chwngno aswk hamjagwi, chwngno o sumsokni hoite phiyokmani bagwi, a bondage, a khajak, a rules ni hoite chwngno phiyokmani bagwi. Amen. Phaidi chwng Kaitorno hambai rilaiano. Mo jorao aswkno wngthung. Phaidi chwng tini phung achiri chiri o kisisa swrwnglaimao chini sak sakni laibo chwng uansugwi chwng Kaitorno twi salbrum chwng yapri selaino. Tei bini kokno, Kaitorni kokno, Kaitorno chini khao tonwi chini yapri chwng barok lai. Aswk wngthung, hambai.